Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пичи Пурга ёросысь «Мир» возёсын ваньбур тустаз кариське. Калык та пумысен янгыше уськытэ СПК-лэсь тӧрозэ. Гуртоос люкаськыса чурыт кылзэс вераны, возёслы выль тӧро бырйыны чаклало. Туэ 20 ар тырме «Улов» сорт сезьы кидысэз кун реестре пыртэм дырысен. Кидыс Ижкарысь гурт удысъя академиын уськытэмын. Солы сӥзьыса отын Россия конференция ортчиз. Ува ёросын таяз шутэтскон нуналъёсы тол ӵошатскон сезон усьтӥське. Ӵошатскозы былӥськонъя, дартсъя, куасэн бызьылонъя. Али ёросын элькун тол шудонъёслы дасяськон мынэ. Кин кивалтоз Удмурт Кенешен матысь ньыль аръёсы? Со сярысь тодмо луоз туннэ. Удмурт калык 12-тӥ ӧтчамаз люкаськоз. Съезд ортчоз Удмурт йӧскалык театрын. Солэн ужаз пыриськоз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков. Ӧтчаме Удмуртилэн ёросъёсысьтыз но каръёсысь, озьы ик Башкортостанысь, Татарстанысь, Марий Элысь, Пермь, Киров, Томск но Свердловск областьёсысь делегатъёс вуозы. Удмурт Кенеш огазеяськон ньыль ар ӵоже ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтоз, азьланьын быдэстоно ужпумъёсты чаклалоз. Делегатъёс озьы ик финн-угор калыкъёслэн калык куспо консультативной комитетазы ёзчиосты быръёзы. Пичи Кенешлэсь ёзчиоссэ юнматозы. Но валтӥсез ужпум — Удмурт Кенешлы выль тӧро быръён. Россиын ЗАГС ёзэсъёс кылдэм дырысен 95 ар тырме. Юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Татчы каръёсысь но ёросъёсысь ЗАГС ёзэсъёсын кивалтӥсьёссы люкаськизы. Та удысын тыршисьёсты юбилеен ӟечкылаз Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков. Тужгес устооссэ данъетъёсын сӥлы каризы. ЗАГСын ужасьёс 95 аръем юбилейзэс умой лыдпусъёсын пумитало. Куинетӥ арзэ ини вордскисьёслэн лыдзыя Приволжск федерал округъя азьмынӥсь радъёсын сылӥськом. Туэ 11 толэзь ӵоже 21 500-лэсь ятыр нуныос югыт дуннеез адӟизы. Удысын ужасьёслы вазиськоназ элькунлэн азьмуртэз Александр Волков пусйиз, семья кусыпъёсты юнгес каронъя ужрадъёслы саклык висъяно шуыса. Нош ЗАГСын ужасьёслэн валтӥсь ужпумзы — семьялэсь вордскем нуналзэ тужгес яркыт но тодэ кылемон карыны. Со понна шаерамы вань луонлыкъёс кылдытэмын. Вуоно арысен йӧллы сётӥськись дотацилэн быдӟалаез йылэтэмын луыны быгатоз. Али гуртоос котькуд килограмм йӧл понна быдэн 1 манетэн коньдон басьто ке, толшорысен со 1 манет 50 коньыозь йылыны кулэ. Солы 235 миллион манет коньдон кулэ луоз. Со сяна, гурт предприятиос йӧл понна субсидий басьтыны быгатозы федерал коньдэтысь но. Чакланъёсъя, 1 килограмм вылӥ сортъем йӧл понна возёсъёс 1 манет 20 коньы басьтозы, нырысетӥ сортъем йӧл понна 50 коньы. Элькунысь гурт удысъя министерство ивортэмъя, соин валче Удмуртиысь ог 90 процентэз гурт предприятиос федерал коньдэтысь юрттэт басьтыны быгатозы. Нош Пичи Пурга ёросысь «Мир» возёсын сюро таза пудо но, гурт техника но, кизьыны чаклам кидысъёс но кӧня ке кылемын. Кызьы верамы ни иворъёсын адӟытонамы, гурт калык та пумысен янгыше уськытэ предприятилэсь кивалтӥсьсэ Анатолий Ешкеевез. Ёрос кивалтӥсьёслэн ужпумез сэрттыны-пертчыны тыршемзы емышсэ ӧз сёты. Туннэ калык огазе люкаськыса чурыт кылзэ вераны но возёслы выль тӧро бырйыны чакла. Пыр-почгес Юргис Алексеевлэн ивортоназ. Та инты Кечёл черкогуртлэн шораз ик. Татын кык ар талэсь азьвыл гинэ 22 квартираем кык юртъёс сылӥзы. Гурт калык верамъя, улӥсьёс уллямын, нош юртъёс сэрттыса кытчы ке нуэмын. Но татын али но 18 адями улэ шуыса лыдъяське. Таӵе ик югдуре кылемын гурт техника возён инты но. Техника ӧвӧл ни, гараж бугыръямын. Электроковрикъёс вал, тразик гаражъёс, тракторъёс уло вал гаражын тразик, со электроковрикен шунто вал гаражез. Со электроковрикъёс но ӧвӧл ни одӥгез но, и полын одӥгез корт но ӧвӧл ни плиткаос, тракторъёслы дэри медаз луы шуыса. Татысь гаражысь бадӟым машинаосын грузитьтыса лэзьязы. И мукет ань кытын, в общем, секыт, кыскись кортъёс вань, весь колхозысь со быдтӥз ини ваньзэ. Бадӟым юан кылдэ ю кидыс ласянь но, со ог 100 гектарлы сяна ӧз кыльы ни. Калык пайме, кызьы тулыс бусы ужъёсты ортчытозы. Туэ тулыс но угось куд-ог бусыосазы бускель возёсъёс гыризы-кизизы ни. Вылӥ Кечёл гуртысь сюро таза пудо вордонъя огетын но али тӧл шула, липетъёс, борддоръёс куашкамын, нош татын 1200 йыр пудо вордылӥзы. Ёрос кивалтӥсьёслэн кылдэм югдурез сэрттон-пертчон ласянь вамышъёссы ӧз юрттэ. Адями нокызьы но уг быгаты шедьтыны общий одӥг кыл. Уг поты со телефон вераськонэ но, уг поты со даже ӵош пумиськонэ вераськонэ но. Ӧтьыса совещание со ноку но уг лыкты. Просто адями улэ аслаз улонэныз, аслаз улонэныз. И соин артэ тросэз калык, кечол калык курадӟе. Чиданлэн но пумыз вань, шуо калыкын. Оло, соин кечолъёс люкаськыса чурыт кылзэс вераны малпазы. Пуктоно виль кузё отчы, калыклы юрттыны кутскыны кулэ, чтоб калык мед ужалоз, калык кыӵе ке но мед луоз, мед мылкыдзэ ӝутыны кулэ калыклэсь. Лэсьтыны кулэ азьланезлы оскыса, чтоб калык мед ужалоз но мед басьтоз асьсэ уждун. Гурт калык возёслэсь тӧрозэ воштонэн гинэ буйгатскыны уг малпа. Чакламзыя, та ужпум борды рос-прос басьтӥськыны кулэ прокуратура. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ 20 тырме улов сорт сезьы кидысэз кун реестре пыртэм дырысен. Кидыс элькунысьтымы гурт ужъёсъя академиын уськытэмын. Талы луыса ик академиын будослы сӥзем огъя Россия конференция радъяськиз. Кыӵе ӟечлыкез но ма лэсьтыны луэ огшоры сезьылэсь, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Кидысэз плёнкаен дӥсе на шуод, солы плёнкаез отдираться каре, голозёрный кыле сэре, дӥсьтэк кыле. А тани таиз, тани же сорт-образец мукет. Тоже отысь ик келямын Москваын, сорт-образец КБ-54 лыдӟиське, таизлэн плёнкаез ӧвӧл, дӥсез ӧвӧл, шуом, да? Голозёрный лыдӟиське ини, то есть перерабатчикъёслы туж умой. Таӵе сезьы ужез трослы капчиятэ. Чылкытатоно ӧвӧл ни, сое соку ик уже кутыны луэ. Кыкез но та образецъёс Москваысь Немчиновка нимо институтысь келямын. Гурт возёсъя академия та институтэн дасо аръёс ӵоже огкылысь ужа. Образецъёсты татын котыр ласянь эскеро, сезьылэсь ӟечлыксэ йылтонъя пӧртэм амалъёс утчало. Ужаськомы в основном урожайностез самый бадӟым мед луоз шуыса. И качествоез. Качествоез в основном белокез содержание, жирез мед умой луоз шуыса. Ужаськомы, соответственно, анализъёс лэсьтӥськомы татын но, Москвае но келяськомы. Улов сорт сезьы элькунысьтымы гурт возёсъя академиын поттэмын. Туэ 20 ар тырмиз, кызьы та сортэз кидысъёсъя госреестре пыртӥзы. Элькунамы кизиськись вань утисьёс пӧлысь улов сортэн сезьы куиньмос люкетсэ басьтэ. Азьвыл аръёсы сое пудо сиёнлы кизьылӥзы. Туэ югдур воштӥське. Со азьло тани кутӥське вал только пудо-живот сюдыны, нош отын сомында витаминъёс, микроэлементъёс ӟутча ини, шуом ини. И со ваньмыз впустую кошке. А нош татын тани ми возьматӥмы, что солэсь но оло мар но лэсьтыны луэ, оло кыӵе но сиён-юонъёс, и туж ческыт. Пыжиськем сяна, сезьылэсь мугорез мыемонлэсь учи суретъёс но луэ лэсьтыны. Таӵе юон сезьы тысез пӧсь вуэ котыса лэсьтӥське. Отын адямилы кулэ луись микроэлементъёсыз тырмыт. Отчы понӥськом лимонный сок, лимонный сок понэм бӧрсьы нош чечы понӥськом. Собере сураськом, всё, напиток пӧрмем. А ӟечлыкез солэн ма бордын? Та напиток туж тазалык сётэ, пуштырлыклы умой. Россия конференциын сезьылы огъя дунъет сётӥзы. Пусйизы, ма бордын уж нуыны кулэ гурт возёсъёсын но академиын будослэсь ӟечлыксэ йылтон ласянь. Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын юрт пушкын конькиен нискылан интылы олимпиец ним сётэмын луоз. Элькун азьмуртлэн Александр Волковлэн таӵе ӵектонэз вылэ пукиськыса, со сярысь ивортӥз спортъя но физкультурая министерство. Огъя лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын ни, кулэ луись оборудование но вуттэмын. Али пушказ ужъёс мыно, собере катокез йӧэн шобыртозы. Выль ар азьын со сӥё-дано усьтӥськыны кулэ. Отын хоккеистъёс но фигуристъёс устолыксэс волятозы. Озьы ик выль катокын конькиен нискыланы яратӥсьёс но ваньмон дырзэс ортчытъяны быгатозы. Нош али Ижкарын кык гинэ катокъёс. Инты тырмымтэ, хоккеистъёслэн но фигурной нискыланэн вырисьёслэн тренировкаоссэс радъян ласянь трос шугъяськонъёссы кылдыло. Соин валче фигуристъёс бускель улосэ, Агрызэ, юрт пушкын конькиен нискылан дворецэ ветло. Ижкарын выль каток усьтӥськемен та ласянь сюлмаськонъёс уз луэ ни, оско спортсменъёс. Озьы ик со бадӟым шумпотон конькиен нискыланы яратӥсьёслы но. Ува ёросын таяз шутэтскон нуналъёсы тол ӵошатскон сезон усьтӥське. Нырысьсэ ортчозы Выль ар шудонъёс. Ӵошатскозы ыбылӥськон, дартс, шашки, куасэн бызьылон спорт амалъёсъя. Али ёросын Грахын ортчоно элькун тол гурт шудонъёслы дасяськон пыр-поч мынэ. Полиатлонистъёс, баскетболистъёс тренировкаосы ветло. Биатлонистъёслэн гинэ мукет ужпумъёссы. Гурт шудонъёсы биатлон пыртэмын ӧвӧл. Соос Россия ӵошатсконъёсын кужымзэс мертало. Азьланьтэ Светлана Добрякова. Алексей Баранов будэмын но улэмын Ижкарын. Уваысь биатлонъя школае сое ужаны ыстӥзы. Та олимпий резервъя школа. Пиналъёс элькун ӵошатсконъёсы сяна улосвыл, Россия вожвылъяськонъёсы пырисько. Биатлонъя школалы куать ар тырмиз. Та дыр бадӟым вормонъёс сярысь уг вера на, но кужмо спортсменъёс вань ини. Первый такой небольшой успех — это Два наших спортсмена, Новолихина Наталья и Бельтюков Денис, в конце прошлого сезона на первенстве России по командным видам спорта, по командным видам, заняли первые места, выполнили норматив мастер спорта. Мастер спорта России. Али Уваысь биатлонъя школае 70 пиналъёс ветло. Валамон, соос ваньзы ик бадӟым спортэ сюрес уз лёге, но ужез яратон, сое йылаз-пумаз вуттон, тыршон — сыӵе сямъёс адямилы одно пыӵалозы, шуэ тренер. Нош кужмоосызлы ужано но ужано. Соос гужем но ужало, сӥзьыл но, толалтэ но, кӧня ке гинэ соослэн ӵошатскон дырзы вань, а больше ӧвӧл. Тани али одӥгез тренермы кошкиз Екатеринбурге российской соревнованиосы сборной команды республики, кытчы пырисько милям но пиналъёсмы Ува посёлокысь. Али тросэз биатлонистъёс сборъёсы кошкемын. Ыбылӥськонъя кизэс волято, синзэс лэчытато. Уваын винтовкаосты уже кутыны луонлыкъёссы ӧвӧл, соосты нимысьтыз возён инты кулэ, пе. Кемалась ик ӧвӧл Норвегиысь кык лазерной винтовкаез вайизы, но соосын юрт пушкын гинэ ыбылӥськыны луэ. Со сяна, биатлонъя тыро-пыдо тренировка ортчытон понна вырйылъёс кулэ. Уваын ӵошкыт интыос. Соосты лэсьтон сярысь вераськонъёс мыно, но котьку сямен вань уж коньдон вылэ пыкъяське. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Выльыз адӟытонмы эфире потоз туннэ 19 час но 40 минутэ. Ӝытазе. Ӟеч луэ.